Nitwa Lionel Coyitungiye, amazina nahawe n'abavyeyi, ariko umwuga nsanzwe nkora wanyise Mahinduka. Turiko tubategurira umugambi mwiza cyane, umugambi twise Buja Night Comedy, aho twiteguriye neza kuzotwenza abenegihugu mu ntumbero yo kubakura ama stress mbere, ndetse no kubategurira aho bashobora guteramira cyangwa kuruhukira. Bizotangura igenekerezo rya 22 ukwezi kwa gatandatu uno mwaka nyene. Hama uko bitunganijwe, abantu bazoza bazoriha mu kwinjira, hanyuma baze duterame. Tuzaba dufise abajejwe kubatwenza canke se abakomedie, maze baze barakurakurana, hagenda umwe umwe gutyo bashobore kuryoherwa. Utubirya si kamwe, ni twinshi. Icya mbere ni uko hariho abantu benshi bipfuza aho bashobora guteramira kugira ngo baruhuke bavuye ku kazi canke iki canke indwi iheze. Rero kazoba ariko karyo keza ko kugira ngo bashobore kuronka aho bashobora kuruhukira, maze baryoherwe, batwenge, banezerwe, bikora ama stress. Tuzoba dufise umugwi w'abakomedie dukorana nk'abagize Buja Night Comedy, ariko bazogenda barahinduka kubera yuko hazoza haraza abandi batumire bagiye batandukanye, baba abo ngaha iwacu mu Burundi, mbere no kugera ku rwego rw'uko tuzotumira abo hakurya y'amazi. Hanyuma bizobera aho twita ku Muganuro Bar, haruguru uduganye rya kaburimbi ya Stella Matutina, haruguru ya Prince Louis, ya clinique Prince Louis Rwagasore. Hama tuzoza turatangura igihe cy'isaha 12 z'umuhingamo. Si umugambi uzokungukira jewe gusa, novuga nk'uwabitanguje, urwaruka rwinshi ruzohungukira, kubera yuko namaze kubivuga, tuzaba dufise umugwi wabo tuzokorana kandi batari bake. Hazoba hariho abajejwe kwakira abantu, hazoba hariho abakomediye, hazoba hariho abacungera umutekano benshi cyane. Abo bose bazoba rugwaruka, kandi tuzoba turiko turonderera iterambere hamwe twese. Sinkunze cyane kwizeza ibitangaza abantu, ariko nkuko twabiteguye neza kandi ikiringo kirekire, bizoba ari ibintu bifitiye akamaro baba bazoba barabitanguje canke se abazoba bariko baravyitabira muri rusange. Umuntu wese afise impano yo gutwenza arahawe ikaze muri Buja Night Comedy, kubera yuko ntidukeneye kwikorana, kandi umugwi uzoba wagutse, uzoba ugizwe n'abantu benshi. Rero uwo ari we wese avyipfuza arahawe ikaze, kandi turasavye ko uwo ari we wese yoba abonye bino bintu yoshobora kudushigikira.